Good morning and welcome back to my channel. Apni khan sob bi bhal ase koina hope kuri ase. Aji toh Semi Vlogs te bishi khushi ba moi ke gift pa laga, moi laga family members khan sob ke moi dikhabole karne moi etia video loi ase de. Etu karne apni khan skip nakurina sabi na. Ki ki paise etu bi koi dibo aro kun dise etu bi koi dibo. Acha, shuru kuri jabo de. Etu Jack and Jill laga moi ke gift, Jack and Jill laga bag kwa. Etu laga gift toh moi laga family members khan logote Bamboo Resort te aro Green Park te picnic jaise ama khan na. To etu laga vlog sana koile apni khan moi laga video laga opor te link di dibo, apni khan sai lobi. To moi laga family members na subscriber kobo, tahan logote picnic jam de, tahan moi ke bishi morom dikhaise. Etu karne bishi ekta special ekta video hole ase. Etu laga bag bhitor te ki ki ase, etu bi moi dikhai dibo. To deri nokurina khulibo de. Bag tu ena Jack and Jill laga bag te dise. Aru etu dise. Wow. Sorry. Etu aluminium laga thali ase de. Busi busi ke bishi cholai, ale ajikali Dimapur te ahai na nachula hoise. Etu bhat kha na, alu boil khali bi enaka taste hole ase de. कैसा लगा मेरा मजाक? Ama khan toh bishi bhag toh etu busi busi te na use kure. To aluminium la thali toh sundur sundur sister in Christ khan para moi ke dise. Bishi ekta special ase, etu plate para he moi bhat khabo de kali para. Next te ase, aiya, sorry, ki ase? Levi's la moi ke dina ase. Dukhiya manu howa karne enaka brand tu nacholai. To moi sorom bi lagi ase, kile mane moi la aukat nohoi. Hoile bi sister khan para eman morom para moi ke etu shirt gift kuri dise, etu karne moi pray kuri kena letera hoile bi natholai na lagabo, color jabole nohobo na. Aru color bi najabo niki, brand la ase to. To moi etu he lagai thakibo, kot kot jaga te na. To next la video khan ke moi etu lagai na olabo de. Aru keneka lage, moi ke matching hoina nohoi, etu bi comment kuri dibi. Aru moi last te etu lagai na dikhai dibo de. Bishi bhal dise. Etia next aru bi ase de, guys. Next te, aya, etu tu moi la favorite shirt ase. Etu na black jeans khan ke lagai le eman milibo de etu. Apni khan kena lage color tu? Etu bi ena dise shirt tu. Etu bi ki la ase? Etu bi Levi's la ase. Aya, Semi tu brand boy hoi jabole ase de. Guys, sorry. Eman bhal shirt dise. Aru etu khan shirt la MRP khan bi almost 2K par la ase. Etu karne alop sorom bi lage de, nijor la aukat thaka karne. Hoile eman morom para dise, lagabo. Etu bag bi moi naphikabo de, Jack and Jill la bag ase to, aman to Jack and Jill ja adat nai na, guys. To enaka fold kurina room te na paste kurina manu khan jano de, Semi bi Jack and Jill jai na ahi na. Anyway, guys, I'm so happy. It's just like a dreams come true. Moi laga previous video te bi koise na. Moi ke enaka eman morom pabo na moi expect bi kura nai. Hoile bi YouTube para bishi morom paise de. More than my expectation paise. Etu din moi la buini hospital ke loi ja time te bi kiman family members aise log pabole. At the same time, moi ke enaka gift khan dia shuru kurise. So I'm so thankful to all of you. Aru Isor te bi moi bishi thanks di ase. Hope kuri ase, aha wala din ke bi moi apni khan ke boring nakuri dibo. Moi la video to ekdam bhal bhal content video loi kena ahina apni khan sob ke moi entertain kuribo. Khali entertain nohoi, khali apni khan ke job related laga update bi, dunia laga mahol laga update bi na, etu khan sob moi la channel te apni khan pabo de. To etu karne moi last laga video te bi koise, my channel is a mixture of everything ase de. Etu karne apni khan bi alsi nalagibi. Ketiaba bhat kha time te alu sabji khale bi alsi lage to hodai na. Etu nishina moi laga channel te toh every type of content pai jabo. Etu karne morom para apni khan irritate nakuribi, aru apni khan ke bi moi para madad kuribo kosis kuribo through my video, okay? To koa nishina, Amar Ruzi apni khan la gang te bishi bar moi dui bar na tin bar la video ke thank you koi ase, aru bi thank you kobo mon jai ase. Apni khan moi ke khushi kuri dia nishina Isor bi apni khan la rasta khuli dibo, aru apni khan ke bless kuri dibo. Kotha kole to bishi ase, hoile bi video to bishi lamba nohobole karne moi etu ke khatam kuri dibo de. So guys, thank you so much, aru koa nishina support kuri thakibi. And keep loving. Most importantly, take care of your family members and be safe. Chalo, have a nice day. Bye bye. A few moments later. Etu ase de. Mile ne namile black color, moi ke morom para comment kuri dibi. Aya, name tag tak to phelai dibo to na. Etu bi rakhibo de room te, memory. Guys, kena ase? Guys, kena ase apni khan comment kuri dibi de. Eta next la shirt lagabo. Wow, gentleman nishina dikhi ase na, guys? Age la black la shirt bhal ase na, etu wala shirt bhal ase, apni khan comment kuri. Moi ke bi etu tu bishi bhal ekta lagi ase. But olop huge ase. Ajikali chukri khan ena he lagai. Moi ke tu ekdam huge lagi ase. But still then, I like this shirt very much.